Hinkhe ko sokpaikha ta Kalabari, sogwiya phano Kalabari ni wak bohan kwran. Bono pura tuphaidi hinwi samani ang bisas thangmaliya le mo. Imang da wngkha, mukthang da wngkha, saisi maliya naigede. Thu thu narsing khwarok tar baidi phiya ba. Aswk khe mangso kwran pa thokya thok thok tongkha mole, thoksinai hai si. Dharmanagar ni wak bahan sokpaimani mo bo Kalabari, bini buphayung ni Kalabari wngkha, haiphano chwng thangmaliya. Chwng hwnkhe aphuru Kharchi puja o duty kwlai tongo, aboni bagwi no thangmaliya hwnkhe ba. Tini khe jalai sinai ekdom bohok full khe. Thank you baby, thank you. Hwnkhe finally chini Dharmanagar sokpaikha Kalabari o tongthogwi akugwi ekdom mast khe suti bo pai phaikha. Tini hwnkhe tamo tuphaijak hinwi naimanle wak bahan kwran khe phwranjak, abo bo bini buphayung ni Kalabari ni wak bahan. Bono ang thangphuru sai rohoro do, chwng mane Kalabari ni tam treat rinai hinwi samani bo sao wak bahan hai tok bahan phano cha rwnai hinwi. Bono chwng tam saka bono. Mutton se mane mutton. Oh, mutton curry, mutton curry cha rwnai hinwi samani hinkhe ang saka ta amo wng glak. Je wak bai Kalabari khlainai a wak bahano sokpaina nangnai hinwi samani kubui no tini hinkhe pura tuphaikha ang uanasukha ble. ओहो, दिल खुश हो गया मेरा तो। पर आज तो हमारे दो friend, जैसे कि Noyon didi tei Anjali borok tini suti thango. Borokni kwpalo kwrwi ta mangso, o Kalabari ni mangso kwran ma chanani hinkhe chwng chai pai painai, ha, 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 ha. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Tini hinkhe ang thangnai Agartala o, hinkhe samung nangmani bagwi se ma thangnai. Tini thangnai da thangya da hinwi onek confuse wngkha do, haiphano khwna hinkhe Saturday, tei dino khe Sunday wng thango. Hinkhe dukan khulukya wngnai, amoni bagwi tini thangna nango hai se samung nangmani bagwi. Tabuk khe sokpaijak police store o manai nainani bagwi. Phaidi, phaidi. Hinkhe tabuk hinkhe ang phaijak DMC nainani bagwi, hinkhe o jaga o ang track pant bo nai tongo, kaham mankha hinkhe twlangnai hinwi, haiphano kaham kwrwi, aboni bagwi ang twlangliya, DMC simi twlang sinai, DMC belai no nangwi tongo, tamni hinkhe parade practice khainani nangnai amoni bagwi. कौन जगह भैया, अभी तो Tamo wngwi de tong? Wngwi tongo. अरे, वो पहला वाला तो वोट भेजा था। Hinkhe ani to juta nabaikha, hinkhe tabuk Miss London bini bagwi naiphinai, hinkhe chwng tei kaisa dukano phaikha, hinkhe o jaga o bini juta nailai tongo chwng tabuk. Omo teisa sana. Hey ra. Ee, omo hai chata. নিচেটা না উপরেরটা? ये वाला। ये ऊपर का, ये वाला। Elina ni chara gana cake tini. To thokjak nai de. Bini bagwi mo. Kisa sop chaina gana omon pore biyang thangjak man rok no kaisa. Tongmole naithogo. Hinkhe tabuk hinkhe shopping rok akurok paikha, hinkhe tabuk hinkhe ang phaijak khum painani bagwi, saboni bagwi mo khum pai tong, norok nuknai ani video no paisa jora nai tong khe saimannai o khum saboni bagwi. Hinkhe ang tabuk khoroksa special person ni bagwi khum pai tongo, abo bo different different color, hinkhe ang je chajakmani a khum no paikha, hinkhe kisa nervous bo wngo tei excitement bo wngo, tangwi hinkhe kwbangma din ni pore bo bai tini malai tongo aboni bagwi. Hinkhe khoroksa borok ni bagwi tabuk ang khum paijak, saimanya bo chara chajakno chajakya. Koita nakha? Ek, dui, tin, char, pasta na. Pasta nakha khum, abo norokno ang phunuknai gari o time mankha hinkhe ta. Tabuk khalai da. Hinkhe tasing phuru samani ang norokno gari kakha hinkhe time mankha hinkhe norokno phunuknai hinwi, hinkhe tabuk khe ang omo kaisa kaisa khe tikhlaiwi norokno phunuk sinai. Tabuk hwnkhe kaisa kaisa khe tikhlaiwi norokni bagwi ang video swnamwi tongo, tei ang bo mo ulo rogo phano naimanai jar o video ekdom memorable wngnai jar, aboni bagwi ang tabuk kaisa kaisa khe tikhlaiwi nai tongo. Hwnkhe omo bwlai kwbangma do, hwnkhe bwlai no ang baksa khagwi ne norwi rwnai ta, hwnkhe tei kisa busurok bo norwi rwnai, hwnkhe yago paiya jat ta, amoni bagwi hwnkhe o jaga kwtham tinta colour oro different different, hwnkhe tei kainwi tongkho, omo bo norok nuknai. Hwnkhe surprise rwnani bagwi kunu chwla bwrwi kebo amtwi hai ya je chwla no surprise ma rwnai, amo hai rok ya do ani mote hwnkha ta, ang hwnkha omo hai borok je ani bwkha o je muchungmani ang a samung no khlai o, hwnkhe tei ang jeswk ani hamjakmano ang express khaiman abo ang express khainani nai o, hwnkhe Saimanya o borok ba chada chajakno chajakya, phiya ba ang bono khum rwna muchungkha, aboni bagwi ang khum paikha. Hinkhe sob somoi no tangwi chwla rok mangno surprise rwnai ba bwrwi ni bagwi. Borok bo tole bwrwi ni thani kaisa expectation tongna, mane ani bwrwi bo omo hai khe rikha hinkhe ba omo hai khlai kha hinkhe hai diba. Borok hinkhe sarakya aboni bagwi, hinkhe bwrwi rok hinkhe sob somoi no surprise mana muchungo. Hinkhe mungsa mungsa mana muchungo, hinkhe ah jaga o uansukna nango kisa, hinkhe bo khoroksa chwla wngkha hinkhe nono hamjak tong khe nini thani bo bo mungsa mungsa mane chikon mikon no bisi ya, mane aswk kotor ya phano chikon mikon phano bo bo kisa expect khaio, hai phano borok express khaiya. Hinkhe tabuk khe tabuk thangwi phaimani lengsukha, kolomsukha, mar khe hinwi tabuk khe twi tugui agwi fresh wngna kha, bwkhwnai bwkhwnai suina kha, thanda khai. Omo tini ani mister thachuk pai rohormani naigena kwthwng da kumun da saimaliya jodi oma. Kumun kumun se bwlasa. Kumun kumun se bwlasa, omo thoknai jat da thokya jat saimaliya. Kagoj rok se nangjak bwla. Elina! Omo thoknai jat da thokya jat naiphaikra de. Ang le saimaliya. Bo hwnkhe Elina hwnkhe thaichuk thoknai jat rok sinio ta aboni bagwi. Tam thaichuk kubui no. Omo thoknai jat da thokya jat. Thoknai bwle. Omo gondo sora na hai bwle. Mai mai. Tabuk rawi chawi taste khaigrana swkang. Thaichuk hwnkhe to kothokno manjakha. Chainaimani to kothokno. ओ, thank you, जिसने भी मुझे ये आज गिफ्ट दिया है, thank you so much. Hambai hambai blap blap aswk thaichuk kothok rohormani bagwi. Omo hwnkhe AD Nagar sports ground, o jaga o choli tongo sports PI teacher ni interview, hwnkhe o jaga o tini ani khoroksa dol samani duk, bono support khainani phaidi hinwi ang bo thangna hinwi tongmani, phiya ba ani urgent meeting phaimani bagwi ang thangmaliya, haiphano bwkha bai to support no khai tongo, hwnkhe o video ni through tei ang nugwi belai no chajak kha, tei o video nugwi mankha norok o je puila khari tongnai abo hwnkhe Da Chiru Kumar, Da Chiru Kumar hwnkhe sabo, bo wngkha ani khoroksa dara, bo ani khoroksa teacher, bo ani friend. Tam sanani darani slai phano bisi wngkha hwnkhe friendship, mane friendly ta bo ekdom friendly wngkha hwnkhe o jaga bono nugwi ani bwkha teibo tongthok sokha hwnkhe o dino ang town o thangwi phaiphuru o bo bai bo ang gari thansa khe malaimani bagwi tei bwkha srang sokha. Mane o ground o thangwi ang bono nukya phano at least gari o phano malaikha bo bai hwnkhe aboni bagwi ang ekdom tongthok sokha o dino. O dino ang thanna muchungmani ekdom planning rok khaijak phung aikha hwnkhe no ta hwnkhe phiya ba je planning mote to aswk wngliya hwnkhe ba tam sachinai mane oro thangwi nainani ani kismot o kwrwi wngkha na haiphano video ni through twi phano nukha belai no tongthokha. Hinkhe omo hinkhe uskango lubiya kaimani oro tamkhe nugwi tongpha hinkhe Saiyaara movie nainai tini hinkhe 20 July to Saiyaara movie nainai kamang kamang se ang baire nongkhorphuru se omo nugo hinkhe o Saiyaara movie nainai aswk khe ma kapkha aswk khe emotional attachment wngkha ta sasidi hinkhe o film o nugwi ang mane bujikha ta kubui aswk khe kubui hamjakma koi kisi se itna pyar kaise kar sakta hai. O bwrwi kisa sori hamya hai kisa kobor hai wngjak tophano se o chwla bono no hamjak tongo. Yakarwi thangya hinkhe omo hai real life o mannani onek tugya diba baksa baksa khe ta hanse yakarwi thangnai omono ta kubui hamjakma.